Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүрем, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады ма? Подписаться деп тұрады осы видеоның астында, сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Жалпы Telegram-да өзі автоматты түрде сізді өшіріп тастайды. Белгілі уақытта сіз кірмесеңіз, настройкаға кіреміз, конфиденциальность дегенге кіреміз. Одан кейін автоудаление аккаунты деген бар мына. Мен егер 6 айдың ішінде бір кірмесем, Telegram менің аккаунтымды бүкіл сообщениемен, группалармен бірге өшіріп тастайды. Соның ішінде 1 ай немесе 3 ай көріп тұрғандай 1 жылда да таңдауға болады. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар мына плейлист. Сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар мына. Үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6 аудан асат себебі әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.